Nda mara kunci teron no jonge. Kunci. Dari kunci te, kuncimu. Kunci. Bukan nih. Bukan saja sana. Panas, guys. Halo. Halo. lokasi buah kayu. Oh, bahasa Kalelongan judulna do. Kita menuju ke mana? Perdapur. Perdapuran, Pak, guys, perdapuran. Tapi Oh, ini ada adek mau suruh. Sabar guys, karena anu, belum pi datang yang punya acara. Masuk. Tiada satu pun seperti kau. Halo guys. Oke, mantap. Kita di Bokayu, Le. Ya, jadi kita hari ini di acara syukurannya Wandi dan Kenny, ya. Kalau orang sini bilang ma'pasulle baku. Kita rangkaikan dengan syukuran. Oke, bye. Bye. Anu, CHC nggak dipakai, tapi dibagikan langsung dengan Menyenangkanmu malassu allo. Oke. Pusing. Aduh. Nanti 12 tahun apa, Pak? 9.30. 10.30. Guys, malassu allo lalo untuk lako. Iyo. Dari tadi kami dipanggil. Menang lah ini lantu. Ita dan kawan-kawan, male mai. Di soundcheck. Tallu ka dini malah kita jadi. Lan Toni kaya Toni kada ada. Paul misa', Nompit misa'. Sabar guys, kita masih tunggu ini. Jong anu te. Bunga kadakku la kukua, shalom. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salama' marampa' lako kita massola nasang. Salama' sitammu mali' lan te pangurande-randean siman siduppa kaboro' lan te pangrantean manikna polean paraya. La kukua tatimangi kurre sumanga' tarandei pole paraya. Belanna napasitaranakki' inde allo masakke Puang Matua dao tangngana langi'. Napasisalaranki' kulla' madarinding to kawanan dao lisunna Batara. Anta ma'din pole rampo tama tito dolettek. Tiumba'ki' tang kiasso kambu. Kue tabe' bulawang boko'ku siman rara tingayoku. Tabe' gayang ma'dandan siman sarapang ma'paran-paran, tabe' anggemmu to limbong lan te pangurande-randean tasik lan te inan dipatorro madatu. Mintu' komi kupekatabe'i, silele komi kupessuman. Kue kurre, kurre sumanga'na inde padang tuo balo. Sappa toding parayanna inde tondok tumbu ulang. Kurre sumanga'na padang di Bua Kayu, pole parayanna padang di Bongga Karadeng. Kurre, kurre sumanga'na tokkonan bena batu. Pole parayanna inde esungan pangrarukna payung sisola. Leban. Koe kurre sumanga'na inde allo mangka ditanda balo' pole parayanna inde kulla' pura ditoding rongko'. Inde allo naponnoi kamauparan, inde kulla' nalempanni kamala'biran. Tapoallo mala'bi'mo massola nasang, tapakulla' madatumi angge mairi'. Kukua sipanglola baan inde kendekna mata allo, sipanglole barana' inde ombo'na sulo padang. Pada tiumba inde anak massola dua. Pada mengkara'pa inde bati' tempa to mali. Wandi sisola bali datunna, sangsamban ayo kana Keni. Tanta tiro raka lako tae' kata pelelei. Tiumba sisola to mendadianna, anna sile to barra'na. Anggenna rapu tallangna sola mimi' kandaurena, inde anak ditappa rara', inde baine dikombong bulawan. Kurre sumanga'na inde anak ditappa rara', sampa toding parayanna inde baine dikombong bulawan. Keni dio Bandaso. Kurre sumanga'na lako indo' mendadianna, pole parayanna lako ambe' pessoppoanna. Kurre, kurre sumanga'na anggenna rapu tallangna sola mimi' kandaurena. Kukua tommi mellao ri bambani, tommi lossor ri pessulunanni, mellao rombe ao'mi. Tommi mellao ri tokkonanni, tommi losson esungan pa'kalandoammi. Tiumba komi lan mai tokkonan layuk kaero esunganna Puang Pattala Batta. Tokkonan dikasiri' datu esungan dikatakka' appulembang. Lan mai padang di Sangalla', padang digente' passe tangngana, lan mai padang di Tallu Lembang. Ammi tiumba duka, lan mai padang di Makale, lan padang di Basse Kanan. Kukua naturu' komi passakkena Puang, nasaladan komi ra'pak-ra'pak to tumapparara'ta. Ammi rampo ussisolanni inde anak ditappa gayang, inde muane dikombong sarapang, Wandi Satya Negara. Tama te tokkonan nene'na esungan to dolona, lan te padang di Bua Kayu, sangpaliliranna padang di Bongga Karadeng, lan te tokkonan batu. Ammi rampo tang titodo lette, tiumba tang tiasso kambutu. Rampo ponno kamasakkean, la nisisumpak kaboro', anggenna te mai rapu tallang patomalenna. Belanna endekmo to allo sangmai to kulla' pura dipelendu' anna dipassakke rappanan kapa'mu. Anna ditoding bulawanni inde tanan nandapo'mu massola. Kukua, anna landi'mo te allo totemo lan te kulla' dipemarassan. La umpamatua indukki inde rappanan kapa'na inde anak massola dua. La umbannu karurunganni inde tanan dapo'na bati' ten patomali digente' basse situka' rapu. Dikua tapanganduani langngan Puang ri Matua. Anta ta'danni tua sanda langngan to tumapparara'ta. Dikua den naupa' napoupa' paraya napoparaya anna landi'i matua induk. Anna dete'i bannu karurungan. Anna mello rakka'na metta'bi tarunona. Anna undadian lotong ulu, ukkombong ma'lolo tau. Anna ma'limbu-limbu ma'rapu, ma'kurungan ia nasang. Dikua den naupa' napoupa' paraya napoparaya. Anna tontong mamma'i kalimbuang bawa umpetindoi wai tang sore-sore. Anna masakke ara'na, marudindin penawanna. Anna langngan allo langngan bulan, la langngan kendek parayanna, la masakke boko', masakke tingayo. Anna siduppa bulawan sanda manapa' ewanan sanda makamban, malumme-lummena rara, umbalimbingna bulawan. Anna dipopasa'-pasa' bolamu, dipotambuan tarappa'mu, susi te allo totemo, lan te kulla' dipemarassan. Padamo to, kurre, kurre, kurre sumanga'. Oke guys, jadi sebentar ini kita ibadah syukuran. Iya, tabe' lako kita massola nasang na dipatarru'-tarru' te mai sara' lan pengantaran allo totemo. Na napasadiakki' Wandi sisola to mendadianna, narapu tallangna inde uai. La dipasita'ko batang kaleta, iamoto kipetanda lako tenaga bang magang inde jemaat bena na attaki lan kapassambayangan. Aku to. Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian, kita akan menikmati berkat Tuhan yang telah disediakan oleh keluarga. Untuk itu, mari kita tenang sejenak. Kita mengucap syukur dalam doa, kita berdoa. Dimuliakanlah Engkau, Allah, sumber segala kebaikan dalam kehidupan. Hantarkan setiap kami dari berbagai tempat untuk berjumpa satu dengan lainnya bersama dengan sanak keluarga di tempat ini. Terlebih ya Tuhan, saat ini kami bersyukur untuk berkat makanan dan air minum yang akan kami nikmati bersama. Kami percaya bahwa kekuatan dan kesehatan akan terus Tuhan karuniakan pada kami semua. Dan biarlah kami terus memuji dan memuliakan nama-Mu dalam kehidupan kami. Kami menyambut berkat-Mu dengan ucapan syukur di dalam Yesus Kristus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Nyamanna mira te, satu mira te na te na la. Mali mergini tolong di te. Oh iya, siap nang lindi nyaki te. Sama Pairu tau, sama Pairu. Rombongan. Oh, lo aku apa Iru? Oh iya le. Baru kan pakampung le. Pakampung na. Patondokan na anu kamale. Apa tau kopi? Pertama ku mengenal. Ini ada video tapi dia patah. Eh? Eh? Ih, gimana cara ini? Oh iya dong, kita lagi live, guys. Lagi panas. Kayu panas ya. Beda, memang Sangalla dingin ya? Sejuk. Oh, sejuk. Sangalla itu sejuk, pemandangan yang indah. Tapi kan cocok berarti, makanya berjodoh nih Sangalla sama Bokayu. Tapi karena tidak jadi. Oh, yang sekarang tuh yang ini? Iya, yang ininya yang jadi. Yang satunya tidak jadi. Yang pernah curhat. Iya, satu lagu request dari ambekku Bapak Chandra, Doa Seorang Anak. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam Ana, mula pawai mana tu? Ana. Ora. Kawa ya. Kawa, kawa, kawa. Le kami itu pabiong tekan. Iya, habis lagu ini siap-siap Pak RT. Terima kasih Tuhan. Prank ki dolo, ke peleng ilu te prank ki te. Na di live rila. Kalau live ni to, tu anakku. Oh, ma'patanan tu dai le. Ya, mau disangka Pong Rara atau? Bongkar. Bongkar. Iya, dia kalau bongkar. Iya. Dibongkar kan, guys. Iya, dibongkar kan ini, guys. Iya. Kua mindo Rara to, kua buka ko TV anu. TV kabel. Oh. Nakiro ko to. Nakiro ko Rara to, nakiro. Itu mantap. Yang buni-buni, sangat aku tandai. Apa? Eh? Doppo, nani na perlu pa kami kise. Jam pira meni na kende lu sola pia. Sangan nalasang sote. Pira. Brian. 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 Hai. Male pokon tama Sangalla' kuelo ko. Iya, Jawa. Jago pa. Santai ko pada zaman ini tadi. Oh iya. Iya. Ini mau tahu malebangnge. Apa? Iya, iya, bawa itu, Wahyu. Pak, Indar dia, bawa. Thank you. Oh, iya, iya, begini, oh. Satu, dua, iya, masuk mama juga, mama ini. Satu, dua, tiga. Oke, baik. Satu, Ma, Ma, Nenek. Sambil menyelam minum air, informasi lako adikku Heri. Tabe', na pasuappi na malepe tama kantor Lembang, undala kursi. Cari pick up di situ. Kutole pa lako adikku Heri, na pasuappi na male undala kursi tama kantor Lembang. Terus semangat. Sehingga nak belayan ku lempar ini. Oke guys, kita kiri sebentar le, kasih istirahat tapi melesua. Over this morning.